Any Kuki tribes kiti pa chu asuhmang pha lou a hi. A Kuki ti olmo ta, mi jong umlou a koi ta chu. Ahi khel a chu, Paite, Gangte, Vaiphei, Thadou ta hin bol le. 21 a i khan talu chu. 21 a i khan talu tua, tuni gei a i kinapi chu. Ahi ta chu, eiho hi pao kati thoi jeh uva chu Thadou hi, ta hi asei u le. Kasei banga Tamenglong a, akilonna pao banga chu, a Thadou hilou jeh chun kahi kiti thei lou. Ahi lai tah a chu kisuhdam u. Achule langkhat kit a kei hi kon in vet ja pat ham iti le. Ana ko thum ma kona chu isopi u. Thadou kahi ti ho chun. A Thadou dou dan a chu igel uva. Iti ti mo vet da u hi chu kahet phat na, ti a don ka don put. Ahile ti ti pi bol. Tua kihouna pao, ka thu, ta ka man pao, hi boncha pao chu. Amaho hi Thadou pa hi tin chu nati uva ha chu achusa uva, government a hung ti chu ahisa uva. Bible kile tan gei a chu, kona chu Kuki pao ahi nai ti chu, nom uva government jong. Ahile ti chu, apil abol kit uva, avel vel a kihena uva hi, Thadou Kuki pao hi bou e, ta order chu chu. Order chu dungjui uva chu, Thadou Kuki pao a tum ta chu. Thadou Kuki pao kiti chu Thadou pao tina chu. Ahile hiche pao hi, Meitei pao bana, agam hin ana man hi a. Hiche officer kai ding Meitei cha hijongle, hiche eiho pao hi, apa sit lou le chun officer akaisah lou. Hichu official language ti chu government in aman pao ahi tina. Thinglang a che ding um pao helou le chun asol lou. Hiche chu hinkho Thadou hon keiho a bu ahi ahin ti phat uva chu eiho hi apao nei a hin talou. Atho thei a. Langkhat jeh le keiho English katho uva. Ahivanga English pao nei kahi lou pi chu. English pao nei chu koi ham iti le chun England a ho bu kisim ji ta chu. Ahitabanga chu keiho ahi ti jeh uva chu Thadou seh seh chu sim u le. Sang 20 jong lhing jou lou pi chu. Ukhrul ho chu, Ukhrul pao nati leu, kho khat pao lou ahi a. Hiche a chu ana kihouto uva, Ukhrul pao chu, akho kho a sikul abol uva, chuti hil u le. Atamjo in ahet tau chu, hia chu Ukhrul pao ti talou va, Tangkhul pao atiu le. Tangkhul pao sim ho seh seh sim u le chun lakh 1 val ta chu. Chuti hia chu masanga eiho pao mun a chu ta hi Tangkhul pao chu hung ding. Nakho jouse government school a chu Tangkhul pao nasim soh kei diu aum ta. Hiche chu ingol nauva kona itoh a. Tin ahet thei tin ati da chu. Hiche, hiche chu nau a patna kasei chu. Ikalto thei pou in ikum suh cheh cheh u kati chu chu kasei. Ahile tabang hiche nau pa chu ilou a semdoh thei kit ding ham ti hi. Officer tamtah inei. IAS officer adang dang tamtah inei. MLA tamtah kai uva. Minister tamtah um uva. Hiche ho chu ipi bol u chi ding a. Tua kasei thusim jouse het jong het lou. Election atet vang. Hiche ho chu semphatna dinga chu politics bol ding chu. Alam a ho la hi. Nam khohsah a thilbol mong mong chu hol mang seh seh nahi. Thu asei le kholval bula sei a hon hon. Angol a nagel uva hilou pi chu. Katina chu mi lungtheng hi a Pathen in lungset khat in tin. Ama MP ahi pehna hi. Any Kuki tribe kiti hi, ahin cho hin kit tau chu. Ahile ti chu ahung hin doh teng chule, ta 21 a ikhan uva, ikinahna pau chu umlou ta chu, kinahna ding umtalou pi chu. Katina chu, Thadou Kuki pao ati le chun, Chongloi Kuki pao jong hithei ta. Haokip Kuki pao jong hithei ta. Khongsai Kuki pao jong hithei ta. Aphung jouse pao a hung doh thei ta chu ta. Hiche lai tah chu abol a. Ama changseh hi hijongle, Paul Mang MP hi pen a chu hung sohdoh kha a. Athu agil dan hi heleu jin, nakho nakho a hi, nalop uva, nakipah uva, thang nasap thei u ahi chu. Hiche chu hung soh ding ahitai ti amu phat uva, isopi ho nao ho sese chu tia uva. Adeh dia amaho toh nakikhot jop thim, meipum toh hoi u si ahin ti louva. Kuki mina certificate nalah thei lou diu ahi, kiti pa chu hung soh chu nahet thei tau ta chu. Ajeh chu tin cha tin jou lou ding. Ajeh chu president order hita, India um lai sa chu. Tin president mama nanung kah na dinga chu koi kakipe ding. Chule thu hi hoa kona soh ti chu. Bengali ho khu ikigamgit pi uva, eiho vaipo laiya. Amaho hin, eina het gil uva. Bengal a kona Indrajit Gupta kiti khat, MP hung kaidoh a. Ama chu India Home Minister hung hi chu chomkhat. Imphal a hung nia interview abol le. Paite ho jong che, Gangte ho jong che, Thadou ho jong che, hita chu che keu le ama hin. Abona Kuki ti het chu kei chu. Hia chu Delhi alhun phat na i ati a le Kuki ho chu hibanga nakhop talou a, nakinahsah uva, nasuboi u ham. Any Kuki tribe kiti chu natha bol diu ahi, tia hi lekha athot le. Hiche a kona chu Manipur cabinet keu uva phatecha. Kikum in abol uva. Government dan nung ya chu kitol le. Any Kuki tribe hung doh kit na ding pa chu Kimneithing chomkhat. Yang kit tena bol hi, napa kei jong kakisung hi, Parliament House a tou ding kati le abol na. Hung kaidoh kha chu. Hung kaidoh nau le jing hi hi ta. Sah ni ibol. Hiche kipatna chu February tarik 10, 1996 nikho a. Phaitol a mi lakh khat tabang kikhom a, thingphung 700 kisem a, hiche na chu koima chan thu nasei lou diu. Nem ja chu nampi thanga akha ding ati ho. Paul Khomang kibolna sei ding ama president. Kei chun them, nam thempu hi nataona man ding. Chuti lou chu midang kisei lou ding kiti chu. Kimneithing hung dingdoh a, kakituh tam thei lou. Vote ahin kihol le. Ami akapet ta a chu ama chu namo lungset uva nahin peh u hung ti kha chu. Ama MP hi pen a chu hung soh ding pa hi. A insunga, a Kuki kahi, tia Kuki deimo loi ho chun achenpi uva, amin u kisei ho jong hena le tau. Atunu ma hi kit le. Bolsah hi natiu le, Kimneithing tin jou hitalou. Kati Delhi government cabinet pass abol ta chu kona het thei jong talou pi chu. Abol thei pen chu bol hi lai ta ding, kakihouto hi ve ti le. Ama khanga chu sohdoh jou ta a. Ama bana kai Paul Khomang khanga chu hung sohdoh kha. Hiti ho ning kah ho hi. Igan pi le vang uva chu, ipu ipa teu midih ahi jeh uva chu, Pathen in eihoinau khat um jing ahi. Hijeh chun, any Kuki hung doh phat na chu, anam kikhenna ding jong um talou. Houbung lang thu le jon sei na. Hiche ho hi, tuna kathusei na lung jong dom in ti. Hitobang thu kasei pi kha. Hiche mo thu talou pi. Hia hiche hi, ma hung a, khat hi, ipu ipa teu ahatnau chu, vaipohnau chu. Any Kuki tribe hung doh kit phat na. Haosa ho a kipat na mipin jong. Ipu ipa teu kivaipohna chu iman kit diuva pa chu. Hiche iman teu chu koima chan bol hin ti thei lou ding. Hiche hi haosa ho deh deh ding. Alekha hi kichoi lang copy 100 hung bol kibol hi a. Chang hin khat un ati. Tun haosa ho chu Oliver, jachatna nagel tau, chilang tin seidan kati. Khosunga vaipo hi mi ja, nahen uva. Ahaosa ho hi lun ko hijongle din sei ti mu, khosunga Kuki ho kivaipona hi mi ja ham avaipo hi. Koima chan helou ta. Amin seh seh chu ihet uva Kuki. Ipi hinau kihe talou. Eima hina pa ihet lou phat uva chu min ingol u hetdoh a kichepna inei. Ahile, tu geiya ihai theinau hi, ipi a ihai thei u ham itile, June tarik 29, 1993 nia chu ipan khom lou le itha gam pai diu hitai ti, phai a Kuki na kihu le kinei a. Hichea chu ipan khom na diu min chu asei u, min a chu kikhen gam kit ta. Thadou Paite Hmar ahung kipat na chun kikhen ding ti ahi ta chu. Hichea chu ipi na kisei a, Pathen in eipuina u hintin. Eiho khang a din seipu te min. Ipu ipa teu kitup chatna apan uva, British ana satnau min, Kuki Inpi kiti chu tohing taute akiti le, aphai cha hung kichol hung kha. Hiche Kuki Inpi kiti hi English a chu Kuki government. Inpi kiti chu government tina ahi. Hiche nampi kivaipohna hung kichol hung phatna hi India te kin dot uva, i-an lo ding ham ti kicha keiya ivet u le, a Kuki Inpi vaipo a kilhung ho chun ana het talou u. Tana ho kadoh a ana het lou uva chu. Tua hi vet vet u le, amin go cho hi ngo hi na kivaipohna ahet tapouve. Tahi, ithu hi hung dang yep yep kit ta chu. Hia chu Kuki Inpi kivaipohna pa chu hiti chu. Pen dungjuia chu mi upa ihaosat sa pai. Hiche hi vannoi leiset a Israel te tabang ihinau. Ami upa chu ngol hen lang, thusei thei jong hi hen lang hijongle, ama hi aupatna chu kichu ngailou. Pathen mina kija chu. Hia chu Pathen in eina puinau khat kamu chu a chu. Tuhin Village Authority kiti hi che tah hen lang hichea chun haosa ding kilheng le. Jangnoi te khu sunga chu Jangnoi Pu Jongloi bulpi ahi vang uva chu naolhum pen khat ahin lhendoh niu le chun kithat gam diu chu. Chuti a chu haosa hi kinelna bei a mi upa ina koi pau hi. Ichenau koi pen khat ana hi kha chu. Ama bana chu haosa chu khopi atai tin la leu. Ama bana Semang kiti chu. Semang pa hi ahaosa pa hi ngol jongle ama hi khosunga kive a kive tuh chan a. Thun um pen, tahsan um pen, ama da jongle mipin kilheng a chu. Ama hin kivaipohna jouse gam leiset thu haosa khel a ta pu chu. Ahaosa pa ching lheh jongle ama na pu chu. Ahaosa pa hi um thim bibi a gulpi lupi ding atho. Ama vaipo in phatah ve. Abana hi Pachong kiti a. Pachong kiti pa hin ipi apu ham? Ama hin khosunga dou cheh jouse ti chu gal le tol lam jongle, mi toh kivohna ding lam jongle, lou lhona a jong koimacha thase umlou ding. Alompi lamkai a panga lom upa jong kiti, amin hi Pachong kiti. English a henom a chun Defense Minister ti pa hi chu. Athumna a chu Lhangsam iti hi a. Lhangsam pa hin thu ijakai het ding jouse hena, anikho thusoh ho kati chu. Khulanga chu che soh tai, khulanga soh tai, sorkar ni te bol e ti aboncha het ding. Haosa kong hung jing jing. Hilanga chun che hon gul se bu um bou e ti tabang te ka. Hiche kho chun kache hon tun natset lang e ti ho tabang aman hetsoh kei ding chu. Chutin lamlhah khomol, lou lampi hi anang hoi jongle, kingah pana kemdoh ho tabang, khomol ho sembatna ho jouse ama kile chu. Mi thum hi phatecha khomite le kidang ahi chu. Haosapu chu pena um a cha chu. Haosapu na vet chu hiche Semang pa vaipohna chu nam kivaipohna toh kitoh nam ti hi avet chu. Kho khat toh changa hing thei lou pi chu. Atama chu hiche ho natoh avet a, adih nai, ati a, aum le, Haosapu hin midih hi kah chu athi gei a um thei. Ahivang a chu kilheng chu ama. Ati lou. Koi tabang khat na phumo a, a um chan na di lou chun, na hai ta na ti lou chun. Pu khop ma, ama hi, apha poi, ati lou pi chu. Ati cha ei pu hin u le nao hi jong le, a insung hahsa tan, chuti khati ta ka sei a, ama toh na kihoutoh masa da, tiu teng tile, ama na phondoh teng tile, a khe chu mipi na lhen. Hia chu chi mipi in hita kivaipohna pao hi, ana hei a chu, khosung hi kithungaina nitah um a. Athi ding kijong le haosa, upa na sei teng le chun. Haosa upa na dei le sei lou pi chu. Kut pi ni le tu ti chu kibol tu sung kei a. Mipi kidoptona chu. Haosa kipat a mi li hinkho hi ato, ana tong a pang hi. Hiche a chu tulai lekha chim hon. Valpu Thonglun a pat in. Democracy, Kukite kivaipohna, akitoh poi nati chu democracy jong nahel lou u, Kukite kivaipohna nahel lou. Democracy jong kona chu Greek te hi a. Greek te kho kivaipohna le ho kho kivaipohna kitoh. Chuti a chu democracy kiti. Toh kitoh poi ti ho teng se chun tulai haosa anop noma chon ho hina sei a. Amaho vang kitoh louna chu. Golui a kivaipohna dihtah chi la, democracy konna ho jo hi. Democracy kiti chu Greek pao hi a. Kei hin English sanga Greek pao kahet masat. Demos akiti le mipi tina hi a. Kratos ati le vaihompa tina hi a. English hon ten jogop ma democracy ati u. Mipi vaihomna ti u chu. Hi a chu hiche pa hi. Khosunga haosa Semang Pachonglhang sam. Lhang ahi kit teng le chun bulpi a kila talou pi chu. Ahaosapa puma lhang haosa. Lhang Semang, lhang Pachong, lhang sam tia hi chi kit. Lhang kiti tulai district kiti ho, nung hi ta. Abana chu gamkai kiti kit na. Gamkai kiti state ta chu Manipur state ta ma. Cha jong chu gamkai haosa, Semang Pachong Lhangsam um kit a. Gamkai jouse, haosa Semang Pachong Lhangsam ho chu kikhom uva, nampi dinga, nampi vaipo ding chu kumpi kiti hel hen. Adang chu nam Semang, nam Pachong, nam Lhangsam tia che kit a. Amin khat hi a, kitolto pi a, chinpha, baichat, ana toh dan a chu, khosung khat a vaipo banga lhang khat po ho chun, lhang khat chu kho khat po a po. Gamkai ho jong chun gamkai, state khat chu kho khat po a, ache dan chu kitoh a. Nam po ho jong chun nam pumpi chu kho khat po a an po le, a constitution kiti chu sem ngai talou. Akihesa, numei chu bang he. Hia chu Higgins kiti Manipur a, alen pen English pa chun ahetdoh a. Kukite hi thinglhang midang dang banga kipohna neilou ham kiti chu, akivaipohna constitution kahetdoh nin kakinlih le ve ti chu ama. Amaho kivaipohna sanga ana pha chu. Amaho kivaipohna sanga ana pha kati chu First World War kiti gal len masa chu lengten aboncha command abol chu amaho thupeh a chat hi chu. Second World War ahin phah phat uva chu hiche a chu lengte hi apha hih uve tina hita a. Phatah a election abolsah uva. Government ni a khan uva. Government khat chu ipi ham tile House of Lord ati uva. Pakai ho inpi ti dan deu pan kile ni. Koi ham Pakai chu. England gam dinga athisa tobang hingdoh, Churchill kiti pa mei chang 16 min a kap kha chu vang hingdoh chu. Amaho tobang loi chu lhenlou beh a, House of Lord kiti a member hi uva, cha chu lengte chu chairman hi. Jeh teng chule Parliament a lhendoh sese chu Prime Minister khat alhendoh kit uva, hiche ho chu ta eihon Kuki Inpi ta ilhen dan uva chi a. Kuki Inpi a lhen ho hi, akilhendoh ho chu vaihom uva. Jeh teng chule akilhen lou beh ho iti hi koi ham eiho lah a chu. Hung bulpi jouse ta. Hung bulpi jouse a. Hiche va vaihom ding chu Lunkim pa le Songthupa um ta. Amaho hi government khat inei, ajet langa pang chu. Avei langa chu ta ilhen thu pa u a. Teni hung kigop ma chun. Ijem ti chun henthu pau hi hung boi tei le, inpi hi tu kit ding. Hiche pa hi amudoh phat le England a hi, eiho government jong chu form abol ahi ti chu. Hiche England a form abol chu, India te independent ahi a chu, a government hi iti banga bol ding ham ti hetthei lou, England a bol bang bang chu abol uva. Ta upa inpi ti pau hi, amahon Rajya Sabha ti pau hi. Chuteng le haosa inpi kiti a kilheng pa hi kile chun Lok Sabha ti u hi. Parliament ni um a, khat chu Lok Sabha ti uva, khat chu Rajya Sabha ti uva. Hichu eiho a kona kilah u ahi ti chu seingam thei a kahe tai. Ahi chu eiho kivaipohna a chu eiho hin lekha na chu me. Hita chu hiche lekhabu hi, chuteng le, heng nang, kasei ta chu, khosung hi a, lhangsung hi a, gamkai hi a, nampi, kal li kisuna, kivaipoh hi a, kithei lou. Chuteng le, hiche tai na han ve le, upa inpi chu ikilo, kibol ham ti jong namu diu. Ti chu, ikikhen teng le, pakhat kilah khen na. Ani na a, nasuhmil lou diu. Ni jo a kasei lou. Ina kipumkhat nau, ani Kuki tribe kiti chu hung doh ta chu. Ahung doh, ahin doh phat na chu, kinahna ding um talou pi chu. Aphunga kinehna ding um lou pi chu. Ba khat hi chu kei ta chu. Tekah SDO dung, DC dunga certificate na kitum teng chu le. Tila chu recognize khat a um lou hi uva chu. Kila thei lou chu Kuki min a. Ta chu tekah Paul Khomang mo hin certificate kila na ti le. Amin a form a sut ding chu Paul Khomang ho chu Kuki ta sut ding ta. Phungzathang mo na sei le, Phungzathang Paite Kuki ta sut thei ta. Kei vang a Paite na rat pha du tin ka changin pang nge ti ho chu koima chan mopo lou, ka changin ding jou nange ti a. Achanga ding jou ding poi a. Idin jou lou diu kihe a chu hung doh kha. Idin hiche pa na bol ding dan chu. Khat hi a chu hi, va khonung in tin. Oi Pu Thanglet koma kila un la. Ta pung khat tabang in nei. Oi Pu Satkai pung 12 lama ka hung in he ti. Ken hiti sei in ka tin ta ka sei pa hi. Hiche lekhabu hi. Na kila u ngai chu, akihom le la man pe ji lou. Eimi ho det mo khat i chu. A lekhabu ve a chu ipi na ve ti ham ta chu. A lekhabu chu hop ti di ham. Hoilai ham a chu ka hop u le khat ta na pi lou chu kidang sa. Ya, ya, um mai chu ta bang. Oh. Hoilai lekhabu chu. Dong un na na, vo long a chu. Hom le, a lekhabu me. Ni, du ba. Aman pe ti jan ti bin lang. A pe lo chu. Pathen in supon te tin nge he ta an su ni pom ni. Ya ka sei banga ja hi, i kihil na ding ho sei chu tu jin do a ma chu. Amaho hung ki jong le. Pathen a sim ding ngai chu. Kei sei ding hi page number 1 a chu hi a. Kuki nam pumkhatna penpi ahi ti a thupi. Kuki nam pumkhatna penpi ahi kiti chu. Aho mo ni nom din ken seng ka din. Ahi chu ka sei jou man pung 12 le mi khat kipan pai ding. I kichapang in lou ding ta ta. Miling sa thungai thei a hung hi uva. Hiti na bol kah u tin ahile, nikhat sei in kate. Nikhat na ni Meitei hon Inner Line Permit a ka kikhop diu ahi. Nei hung pe teitei nati chu. Ipi sei ham nati ham kati le. Ahi pu. Ahi langa tou ding maimai hung in lang. Alim lom na ding anti chu. Akei ho jong kihoi talou te si kita cha te lim lom na dinga iti kong ding ham kati. Thu jong themkhat thei nati phat la kati a. Inner Line Permit thu diu. Ahung kikhom ho chu kilhau a, ati ti sun sei u, mi 20 lang an thu asei u. Meitei chini ting le ti vang va chini, chini a um te nu ka vet chu. TV a na vet mai thei chu ka ti se. Hitabang a jong na koima chan, ka tahsan lou de, ne. Inner Line Permit thu sei a kikhom chu. Agollhang, doctor chan ka sei ti ho, chan lunggel a sing, khat pa chu hung mo ka, chu ka ti. Nui a na ma chu ne. Kei in pha pha na chu bi ka sei a. Inner Line Permit thusei a nei hung kou ahin. Tuna na um chanu ka vet a hile. Imacha bol lou kou na te. Marin lei tabang a kani ka ti chu. Mi jia kikhom chu te chu hu yom ya. Kal lei u ti ti chu. Manipur hi India a lut in merge agreement ka dei poi ti nasam nasam uvin. Hiche na chu Khongjai ahilou le Kuki haosa 700 val hunga kon nunga pang uva. Chi hi ven na tia chu ipi da Congress kahe nati uva, kon nung chu na gu uva, na del bul uva, geh na Kuki ho sung langa panga nangho kholanga na kisot uva le, thi ahi a na dop dop u ahi. Hijeh sunga na lut uva. Lengpa ni bia siam. Ijil na ning thung ya. Ati a, amit lhip uma, nai nai na si ta. Nang ka mu kihu ta. Kei ka mang ka hu yo lo ta tia. Soi ka bol chu. Tuna na gel da um ka te pau ta lo thi bia ta. Atuna Inner Line Permit thusei a kikhom a. Nang lunggel tia jan na sei va, ipi pha chu ma. Inner Line kiti hi ipi ham. Koi na sem ham. Koi a kisem ham. Hiche sei lel. Achule atam na na sei na Inner Line Permit kiti 1950 kum a kila doh atai na ti ve. Ka chu kisei le, tian ham kip chu mo mo lo diu ya ka sei lo. Ka ti na chu ipo bi government hin. Tian ham kip chu tourism a posa, Delhi a sola, Inner Line Permit la doh na ka ti sa chu. Ti ve a man ba chu. Ahile tu chunga chu Inner Line Permit chu Assembly chun pass bol hile, ipo bi government a kichai di ta chu. Chuti hi a ta bol sa na na vang ta chung langa hi ma. Ala doh la a chu pang a chu. Chule khat chu kisei kit le. KSO ho chu na maltal kit diu khat ma. Ipi din ham tile, a KSO gol ho chu na king lou be o. Haosang dong lou a gam thu na sei va. Home Minister pa hung na chu singa na chu KSO memorandum hara ka pe va. Inner Line Permit la doh na ti le. Alun lun an la doh jing chu. A president pau, a thu ka ya pa na chun. Lekha na pe um ka ti le. He, pu ka pe um ti pa um ta na lhun nan bol jing an ti chu. Ajeh Inner Line Permit kiti chu. Ya ka sei ta, chilanga India um, chilanga Burma. Hiche kol a hi Inner Line Permit tho ke. Hiche sunga lut diu, India ho le Burma ho, ati ve chu. Ajeh chu gam leiset hi kala hi lai ve ti. Eiho a kibol. A T N Haokip chu na ka sei vang a la doh sei lou na chu, T N Haokip chu Kuki chapa vang a minister a government mi ta. Government mi chun asei a, ala doh diu chu, UN in question an bol di. Hiche gam mi ho huhhingna a chu kibol pa di la, amaho dong lou a na la ham an ti ding chu, akichat diu a chu, Kuki ho la mingol khat tun seidoh teitei le tiu le, KSO nan seidoh. Hiche pha na la doh. Ka ti mo pen, mo pen, ipi sei ngai ham, ipi sei mo ham. He phalu hi la. A Bible thu sei le, inu inu sei. Lamlai Chingphei houin lutna gei ka ti ha, asei son u ka ya du. Jangbulet kiti khat. Churachandpur langa pastor hi pansah u. Iden u na thei ka ne thu sei ti chu, lhun tong sei ti, ken ka mu ti. Anumei nu la na vel lhum ta. Pasal pa na vel le, an phoi in lai hung bo doi ti chu. A la numei nu la na vel lhum ta, ye jun hilai mun na hung bo doi. Thei ka ne chu Bible a tum na chu. Hiche sung iti be ta. Chadha tribe kiti ho hi Kuki khel a koi ho hi 1956 ma chu recognize abol. 1956 ma recognize na kibol u hin, hiche masang chun hiche gam a nangho nacheng pouve ti chu, hiche min chu nam lou chu. Nahethei uva. Chuti ahi a chu Burma kona hung jam nahiuvin, lungset man a 1956 ma chu na tribe hi recognize na kibol pi ahin. Thugam pu hina chu nangho min a um kha poi tina le gam neilou nahiuve nati chu. Amaho chun helou va kathat tai ta, kinung ta napao hi va chu. Hia chu jan hi Meitei ang kasei. Gam thu a hi ipi nasei lou. Agam pumpi Manipur keu chu hipoi, Inner Line Permit nasei diuva le. North East in a pumpi a Kuki hon kahuhdoh u hi. Hiche a chu Inner Line Permit nakikoi. Meitei ho sese nakitom tom a hithei chu lai poi. Kuki ho sese na ho kitom tom a hithei lou. Arakan a pat a kihouto diu hiche. Alai na kaina sese sunga ho chu kanom poi ti lou le. Akhel ding lou hi. Ya che kati. Thip be va. Hanna kiti hi atah het tin ngai. Adih hetna le kihang ahi. Hia chu adih pa chu nakiseipeh tai va, kei jong nakiseipeh a. Ahivang a chu Pathen in neiseipeh na khat kahe chu. Iti asei Pathen. Ithagam ning pha no pha a. March tarik 29, 1990 tia kikhopna ma chu. Lalhoi nang hing nalai. Koima nasol lou vang chu isang hung kichairman sa, hung vaihom a. Kuki Naga lamkai kikim ahi. Ahi chu a chu adang sei pum kati. Kalunga Pathen thu ahin sei a. Ipi dinga u le nao nao hon Kukite gam neilou niti ham. Gam nei kahi nati uva, kapu kapa te hiche gam huhna gal abol a. Thingnoi a ijat bui lou a mon mang. Kho 60, kho 86 akihal han. Cheu teng chule kahao thalin jouse u jel a lut in, athi dan jong atam jo hita. Hiche gam huhna hita pang ho chu gam neilou ahi nati diuva ahile. Tana hon gal nabol uva, hijat kathi nati uva, gam neilou nahi. Vannoi leiset a naho ding dan chu, min kiho ding dan chu, dan khat ahi. Kana ti doh kha chu. Koi la kisei ham chu Pathen a hung koi. Chule vacha banga leng le le chen det na neilou nati. Ka gam u a kahuhdoh sa kachen na nu nu kachen chu me kana ti kit chu. Akituh chu chu kasei chu. Lidan a kam jila a kona kikap ni hung kei ni. Ajing in thusoh chu nachom behseh. Kana sei hi nangho khang a nasei ngai poi. Keiho toh kisah toh lekha nasim vang kona nasei. Alekha chu kei jong kasim e. A page number jong, abung achang kaseipeh thei. Hitia chu kamel ho lekha sut a chu napansat diuva ahile. Tun jong keiho, nangho chungchang India nasut a hin pansat le va. Gal hilou ti chu. Thipchat jeng. Kakikhen kona chu bearing in. Aduti kikhen kiding sau sau ta chu. Library, college, university te leiba lairik mayam chu mei thadoh pata ahi ati chu. Sei ding ahi loi tai chu kihe tai. Hitabanga Pathen in i-itnau pat na. Kisong la hing lang Pathen song un lang pang le. Iman tha di lou di. Koima cha ima kigu lou pi chu. Gucha na ima kibol lou pi chu. Amaho kama kichen ding lou, uicha ham da ham ipi ham nabol a te thon kichen ai. Hiche mi kita hi jeh uva chu, hiche nachen na cho kama nam te le ahi nai. Atiu chu, amahon sot lhuhna anei vang uva hilou pi chu. Aseina phat ni ta. Hilang chu, kong lunghang doh di di jin ni ngai lang na. Ta lekhabu kicho jin ve nang kan sim ding pa. Kuki nam pumkhat na hi penpi hi kati. Vannoi leiset chungcheng mihem nam jouse. Simsen lou min. Chule nam tinin, anam pen dol a kipatna asei, akibang poi. Lungchina ti chu, eiu hi lungchina na kivaipo ahi. Lekha kisim lou. Kisei hi henlang, jih thua kisun ahi jong le. Na mum doh doh, achom chom in akisei. Bible a kisei pen doh la, mihem chitin namtin hi leiset leibui a kisemdoh Pu Adam le ama nahgu a kisemdoh numei Pi Evi kiti nu a kona pengdoh sohhel a kisei ahi. Hiche hi Israel te le Christian ho in itahsan u. Kukite pindol thusim. Kukiten pindol thusim aseina a, alhangpi a vet in Bible a pindol kisei hitoh akituna um. Israel te le Kukiten nam pindol aseina a, akibahna hi phunggui a kikan khom ahiuve. Phunggui a kikan khomna hi amasa chu khankho kiti, ipi ham khankho. Doctor Hemchon in hi ahin seidoh a, aphoh dan. Inupa, itucha, nulam sanggol ve le upa naopa kiti ho hi khankho hi chu. Mi naopa khat chun mi upa achu thei tauva. Hiti ho hi khankho kiti chu. Number khatna. Chule nina chu kivaipohna. Kivaipohna kiti chu khosunga hita hita chen diu kiti pa, hiche pa chu. Ni hi kigom a, Kukite hinkho iman. Khankho kiti hi Kuki nam hung kipat til a, insunga kona mihem hin dol a, apha ahita kigel ho chengse chu, pi nu le pa a kona hung kichepi peh, hindan, hou thudol, chule insunga pat khosung, lhangsung, gamkai, chule nampi kivaipohna, kilungdoh soh kei a, hiche kilungtoh tabanga hindan le natoh thilbol chule kivaipohna jouse chu khankho kiti. Ijeh a kasei chu phatah a nachin lou le ken thu kasei teng le, hikoma kahin seina khosung kiti chu kivaipohna masapen ahi a, lhangsung kiti chu district a nala diu. Gamkai kiti chu state a nala diu. Chuteng nampi kiti chu. Hiche ho chu nachin pha masat lou le, ipi kisei ahi. Donda thei thu cheng um talou pi ta. Hiche a chu iche toh lou uva le chun, mongkot a chom a kipo a, sangkai chom a kipo a kiti chu umlou pi chu. Teson, koi khu kelham a chom um am, ati chu kivaipohna thakhat ahi tina chu. Khatna hi, Kuki nam penna bulpi. Eihon isei thu, lungchina kama nasei u chu, teson. Tuchan geiyin Kuki nam penna bulpi hi, bulpi ni in akisei e. Amani chu Pu Songthu, ahilou Songthu. Chule Pu Lunkim ahi. Amani hi apenna lhon bul le, pu le pa koiman asei chen thei poi. Tua hi amani hi, anu apa hiche ahin, hiche khoa chu cheng ahin, hitia hi hung khosa ahin ti asei ding chu koimacha um talou. Hol thu jong hin mui ve ta. Ahi chu thu ho koi kidang kasah ta khat chu. Matric pass pet khat. Kei dinga insung mi tin amin kisei lou melse behseh tin. Khat ve hi English a ahet ta suna chu. Kukite penna ta ahin sut a. China a kona peng kahiuvin, ahin tia ahin sut bol lha chu. Hoilanga la ham iti le chun British hon asut u asei chu. A British kiti chu gam chom mi a, akimupi pa sei sei chu asei ji chu. Ajeh akimupi pa chu thulah lou khat ana hi khat le. Pame le mun le rin underpant kicho te ti le khat pan tuina mati tabang jung sung lou. Am na asei la athei la thei ni kihe phalou khat. Kisei kisei le le ti chu. Cha ta na chu. Akiha thei pen chu hi le. Pu Lunkim pa hi mujin tuna lamdoh kiti chu hingdoh tina hi a. Chule Pu Songthu hi Pu Lapeng in akisei, amani umdan. Hiche toh kilhon chun Pu Lunkim hi Chungkhoa ana cheng san kit in. Chule Pu Songthu hi Noikhopi a kona Chungkhopi a hung lhung in akisei. Chungkho le Noikho a cheng ahi lhon vang chun, athusim lhon hi khat ahin, akihou thei lhon in, chule khankho khat a hingkhom bangin akilangdoh thei e. Ajeh chu, Chungkho ahung lhun chun Pu Songthu hin Pu Lunkim koma meikhu akithum in, Pu Lunkim pan jong apeh in akisei. Phat chomkhat jou chun Pu Songthu akichomsah gon, Pu Lunkim pa hephalou banga thu asei jeh chun, te soho chei kisei. Pu Lunkim pa gollui chondan in la abol thum in. Idem lou u Khokim go, Songthu Mangtol khoso nia sumti kalo ta, ana ti. Hiche aseipa Pu Songthun ale tapon. La kibol khum uva ale lou teng chule, kamo tai ahilou le, nang sei dih nai tina ahi ti chu khankho a het thei diuvin tin. Hiche la a kon hin Pu Lunkim le Pu Songthu phung khat tang ahi lhon akimudoh thei in ahi. Apenpi lou koma thingkhu athum. Hichu het diuvin tin. Hiche hin amani kah thua hi vela hile, phung le tang khat thi jal a, neh jong anehsa, don jong adonsa, chule meikhu jong apeh ahi ti chu khankho a vet le chun, kihasetna thei a sei ding. Aphung chanpi hilou hile, an nehsa jong aman jat a kilah ding, thingkhu jong aman jat a kilah ding ahi, hiche chu hilou. Ama jong khohsah asopi ahi in tin, hiche a chu ana kipe hon a, ana hing khom ahi. Athupi pen vang chu, simsen lou khang sunga hung chen khom uva, tuni a Songthu son kiti ho le Pu Lunkim son kiti ho chu nupa tucha kilah uva, biphe nangphe a kiphe khom u, kikhen thei lou ahiuvin, thu aha sei u ahi ti chu gel u. Ajeh chu penna bulpia akisei theina pen chu khangsim jou lou a hin khom u seilou ahitai tin la. Anoiya para hiche Kuki nam hi pu gam pa gam sung ti khanglen a pat solam Kachin geiya chengte, penpi khankho haosa neite, insunga pat khosung, hangsung, gamkai, chule nampi geiya khankho le kivaipohna khat a lengkhomte ahi ti chu isuhmil lou diu chu Kuki gam, Kuki gam, kapu gam, kapa gam ni hoilai ham ta idoh jongle koiman helou. Jana Meitei ho Inner Line Permit thua kihou bep bep chu hiu diu. Agam chu hoilai ham ti chu hol ngai chu ichenna u. Ta kasei ding chu. Pu gam pa gam chu nasei nom uva le ti khanglen Bengal, Bay of Bengal ti uva pat a khu solam Kachin geiya che a. Chule, penpi khankho chu haosa neite chu, Chin hile che jongle chun, Lusei hile che jong, Tripura che jongle chun, abon a haosa inei soh kei chu. Hiche kiphohna chu British hon avet uva, apao thu chu thupi lou pi chu. Akhankho chu ikimat nau chu nam khat ahiuve tiuve. Hia chu nangin jong kei jong isei jat thei lou, chulai pa chu hung hi kha. Hia chu i Kukite hi semthu nam ahipon. Pena kona nam khat ahi. Hijeh chun chomkhat khongai le semthu nam kiti pa hi jolen pha diu ahi. Eiho hi pen guiya chu nam khat ihiuve ti hi. Pu Songthu a kon lou, Pu Lunkim a kon lou chu Kuki jong hithei lou chu. Amani a kona chu Kuki hi kha uve a chu kadei poi tia pai thei jong hilou pi chu. Khatvei Delhi kache u le, eiho lah lekha sim sang pen, ama chun Kuki kiti min hi man kit lou hi ngai. Ati chu, ahile eiho lah a um bou le Kuki suhset chu. Hiche ho toh, Kuki nam chunga phung le chang simsen lou um jongle, konna bulpi kibang. Khankho lama leiset khankho phaloi tah. Hou lama atil abul a pat a Pathen khat seh houte. Hichu oi poem chun nan seipeh un ti. Kivaipohna lama haosa neite. Insunga pat khosung, lhangsung, gamkai, chule nampi, inpi thua chon. Miching khat le ni. Semthua hitin kivaipoh u te tite chu ihipouve. Constitution kisemthu te ahipouve. Kivaipohna jouse, akhang le aphat dungjuiya kisemtoh jing thei. Kivaipohna phapen khat ahi. Kati chu constitution asem teng le chun, ji tham teng le chun, akijih banga chu bol teitei ngai la. Eiho khankhoa chu constitution chu kijih louva, ichepi uva hi. Tulsi thi jongle, tulsi le tulsi chu athu kitan dan kibang lou pi chu. Lungtum a tha le jat chom a tan uva te chu. Khotsoi a thi le chom a tan uva. Hiche tabang dan, heitoh thei nam chu ihi chu. Chule Bible nan sim teng u chule, Mosin dan thu ni aum e ti. Khat chu dan thu Moses in apeh a pat a asubel toh, hiche akijih ho kha seina. Paul in dan thu ati, anina pa chu lhagao dan ati chu. Lhagao dan hi apha joi ati chu. Man nung man ning ahi ati chu. Kukite kivaipohna hiche heithei, seitoh thei ana bol pa, lhagao dan ati pa chu hung kitoh kha chu. Chu kakipana pen khat ahi. Ja thilho mo pen khat sei ding. Phatecha hol chu ding. Achu, hiche aphat dungjuiya chu, heitoh thei, miching khat touvin, anop nop a kivaipohna sei, hiche kiju chu hilou pi chu. Kitou khom mai u tupa cha, thil hiti ata, ahile tin bol u kati thei. Nina a chu Kukite khankho kiti hi. Chule, oi po hem chun jong, sin tin. Mihem nam jousen khankho nei ti hi. Hiche khankho chu, hiche dungjuiya cheng, che thei pa chu, mipha nati u chu. Eiho chonna chu kitoh lou be khat nam jom khat in um ho, nam chena lhompi khankho nei pa toh, kitoh a che chu mipha kiti kha chu. Apha hi chu Pathen tilou koiman helou. Ahivang khankho a che ding pa chu, haosa khankho phatah a che teng haosa pa kiti. Khankho kiti, baitah a, sei a, thucheng khat le ni ham a, hiche ahi ti te khu, tamtah ahi, khankho kiti chunga. Chule khankho hi, mihem nam jouse, anei cheh hin, khankho kiti jeng vangin, anam jousen, khankho chom cheh, anei ui. Khankho chu tam lheh jongle, phabep, bep, lah goma seithei chu, mihem neocha ahi a pat a, ahin dan, achon dan, akhankho, athusei alasa, anatoh. Aboncha chu, kigong khom a khankho ahung doh. Hia chu michang chin jong khankho nei, ahin dan. Ijakai chu kiseina hin ti ho hi. Achenkhompi anu le apa pat. Khosunga agol apai. Achi anam, hiche ho umdan. Tia kasei chu ta chu. Amaho dei banga hinga chu mipha ta kiti nei. Tichun chu khankho hita, ipi ham nei. Khosunga khankho jouse le palnat tauvin, Christian hi va ko din. Houbung chun khankho hi bol ham. Thil lai kihil kha pouvin. Ichate mo mo ding hilou. Born again hing su ata. Keiho khang tabang chu kiti le, khang nia hing kahi lou vanga chu. Inu ipa, ineo a pat in hing. Gam thil hi teng chule, umpi ju, humpi ju kiti ma. Kiha se la. Nunga hel thei hi teng chule, inu ipa, phatecha ihi la. Hiche banga ana kihilna pa chu, hoiya um ta. Ikicheng uvin, kichen nina te so, numei in numei chu ahil a, pasal in pasal chu ahil a. Hiche hi nalupkhom teng ule hiti, hiti hi um ding ahi. Hiche chu ahile, hitin bol, hitin bol ti ho, ikihilna um ta, khankho khatcha umlou hi. Ima pheng pheng hi to. Khankho hi hin dan la a. Mi toh hinkhom ji, khothoa kimanchah, chule nam kivaipohna umchan abonchan ahuhsoh kei. Kukite khankho thudol hi, chondan pha le se kilah dan. Kho thudol a Pathen gindol, chule kivaipohna dol a haosatna hi akivat le, akibang hoi thim cheh ni kimu hi, eiho, Kuki ti ho. Ajeh chu Pakai Jesu Christa tahsan thu ahung lhun masangin, eiho Kukite hin Pathen phatchehbu ana kihouve, tina thei lampi tamtah aume, kati chu ijat doi, In noi thu, oi po hem chun sia kun jong ken jong, kana he doh e kati tabang a chu. Ka pa thienpu a ka kilhonpi na, a thilbol ho chu ka vet a ka hile. Thi le bol kichi henlang, thingsi kikal henlang, ipi kibol jongle ama chu Pathen khat pa chu akihoupi jing a, hiche ho loi chu. Thingsi khat ikal teng chule ipi a kikal a mi ana khat um le, hiche chu na pe inte kiti a. Kikal lhua, vohcha ham, kelcha ham, tha ngai kithat a. Hiche a chu ipi kisei am. Athuchang pa chu Pathen ahisah chu. Hiche pa hin, hiche pa, cha cheng te hin, cha pansa te hin, hiti hin. Eibol uvin, ahile, amaho dei bangin hiche kel ham a, lo hin kape tai. Hichun, ka Pathen, nangma mona neipe tai. Acha langkhat a chu hitabang a lungdam mo nahi uva ahile, nadei u kape tai, lunghang tahen, ati kit chu. Hia chu Pathen toh chun ikilhon ding ahi. Hia chu hiche ho jouse hi ivet kom a chun seisao tapou tin. Minute 5 sunga sei ding chun. Semthu Nam kiti page 5na chu gave uvin lang. Mihem atamjon nam khat umdohna asei u hi. Gam leiset khat a chengkhom. Phung le chang chom chom, chi chom nam chom chengkhom. Ahi jeh uva chu kinah louna dinga achengkhom thei uva. Chamdel a umna diuva, kivaipohna khat asem uva. Hiche chu government kiti, umdoh ji. Hiche kivaipohna chun nam khat a akankhom u ahi. Kiti chu English a constitution kiti chu. Kei mudoh chun athun gasei hethei u. Kasei thei. Leiset a nam ni a kam khat chu iti ham tile, eiho le Israel te phunga kikan ahi. Hiche phunga kikan nau pa chu lungkim pa khat mi mo le an nang, anam jousen jong kithei jongle, alungkim hinna chu kipai thei u khat um ahi. Alungkim ni a chu pumkhat a chu mi jong hin nang, mi pha hin nang jong kipai thei lou khat um. Hichu Israel te jong tima. Langkhat a chu nam ni ahi kati na chu. Chi chom, chi chom chi, achonna jong kibang lou, khankho jong um lou. Khankho jong achom kit. Hia chu India government atahna hi unity in diversity ati u hi. English ahi. Hiche English a chu, ichonna chom kit hijongle, pumkhat ihi, ati u hi. Hiche nageldoh diu chu. Amaho hi, chuan Mahatma Gandhi hin loi ho hi. India jalenna adel uva hi. Amu tauve tin lale. Ahile hiche chu ipi a kikhankhom ding ham, khankho a kikhankhom ding tile la Muslim ho le Hindu ho kithat that ding ahi, khankho chom chi, eiho ti tauva. Hia chu akankhom loi chalna dinga chu 1947 a independent amu ahi, kivaipohna ding constitution khat asem uva. Hiche kivaipohna ding constitution khat asem pa chu. Adan tah a chu gam a cheng jouse hi ahin thot uva, nadeina um ti chu idoh uva chu teng chu. Kadeina ahi ti pa chu. Amu diu le kivaipohna chu ichepi diu ana hi ahi. Ahile, hiche mipi chu don tan uva. Member a kibol thu uva. Amahon member kibol thu uva kati chu parliament member abol uva chu loi chu. Eiho kho hepha kium lou. Amaho chu pha ati pha na chu hiche kivaipohna chu ikan. Dei le dei lou thum jang. Ahi le ikan uva. Asunga te ikhum. Ahile hitabanga chu chesot ding ham, chesot lou ding ham kihel. Achesot lou ding pa chu hiche khankho le kitoh louva, kivaipohna le kibang louva. Tana hon hiche semthu a nei kam chu kanom poi. Ati ding le chun yu lo lu ya chu koi mi ta da lo ya chu ki. Akan thei lou ding. Kem thei. Ahile chuna dinga chu ipi amanchah um tile chun police sepai hi akoi kit uva. Hiche hin tum se chu le tha ding ti hi pa hung peng doh kha. Hiti ho jouse hiche dan chu semthu nam kiti ho lou constitution a kikan. Houbung kena ho chu tampi ma hin jou teng le la sa ka ni ho. Hitabang semthu nam a um ho hi atam jo hi. Mi hena democracy ti hi aman u ahi. And democracy kiti chu India hi mi ijat hita um. Hiche ho atam nopna pa kiti chu Parliament a member janga ham lah a khu atam jo nopna chu asei u ahi. Hiche chu democracy dihtah ana. Democracy kiti na chu atheng le atheng lou khat aum sah u. Pure, impure mo pa. Atheng lou kiti chu ipi ham ti chun, eiho hiya hi, hiva kium a, idei lou chu hephalou hel a, MP khat seh sen Parliament a eiho thalheng a thu kasei pa khu atheng lou ati. Atheng ati pau ti ipi ham ti le, ikho sunga, ichenna sunga, japi kihouto a, kilhengdoh pa, atheng ahi, ati hi. Hiya, hiche kah lah a mi, hethem angai in. Kuki Inpi kilhen dan chu, akibol doh ti chun, Pu Paocha chun ahin sem in. Kavet na kahe. Ama chun democracy a kabol e tin, democracy joh lou a, kilhep lhahna khat ahi. Kati chu, eiho chena chu khosunga hi, haosa tilou, adang semang pachong lhang sung hung kilhen doh a. Lhang sunga chu lamkai ding amaho chun akilhen u ahi. Hiche tabang banga chu eiho jong, cha hi MDC kilhen u. MDC ho chun chairman akilhen u ahi, eiho kijao thei lou ta. Hitabang chu MLA kilhen u le, amaho chun Chief Minister kilhen u ahi, Chief Minister kilhen na chu kipang thei lou hi. Eiho chun Parliament member lhen, Parliament member ho chun Prime Minister kilhen u ahi, eiho kipang thei lou hi. Hiche pa chu le, ta Kuki Inpi kitol dan hung kitoh kha. Ahile chulai chu democracy ahipoi ti ho chun ipi asei ham. Hiche kah lah ho chu phatea sung na gel uva, ibol ding uva ahin tin. Hita chu nam ni hina chu Kuki nam kikanna pa phunggui hile Israel te kikanna phunggui hi alhou pen boten thei lou. Hichu houbung te hung kitoh nalai chu hi. Tachu Kuki te hechaina chu khankho kikan khom nam akipatna pen na bulpi nam khat ahin. Kikan khomna, kikanna phunggui khao chu boten thei lou. Khao lhou pen kilungsetna khao ahi. Houbung lam mun khat a chu kilungsetna khao ahi ti pau chu. Ipi ti, Pakai thu thisan a pengkhom cheh hita chu ni ti, ama thisan chu lungset mana aso ahi, eiho dinga. Ti chu ni ti kilungsetna pa khao ahi ti pau chu, eiho phunggui a kikan khomna chu thisan a kikan u ahi ti chu het diu ahi. I upa u ti chu mo jao ahipon. Laigui khat a peng kahin, ama apeng masa ati hi. British ho akisat, setapa nompon kapan lou ding ati le, chahsat pa achen, nam lah a nijum soi, nalut ding ham, nalut lou ding ham ati a chu. Kanipi kalhapi nang nahung le iti kada ding ham ati chun, hiti chu asei lou ahi. Hitabanga chu Bible a Pathen hinkho, lhagao a Bible thu toh kitoh. Kuki nam hi nam vangpha ahiuve tia ilah joh diu ahi. Giltah in Bible a khankho jopmat thei leu hen, vannoi namtin koma Pakai Jesu a hinkhom kipana thupha sei dinga lom nam khat ihiuve. Pathen thangvah in um jing hen. Amen.